Mu isomo ry'uyu munsi hari ibihekane 7 tugiye kurebera hamwe ugomba kuba uzi iyo wasoje umwaka wa mbere. Ibyo bihekane ni ibingibi bikurikira. Igihekane nda kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo na na da. Igihekane nga kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo na na ga. Igihekane nya kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo na na ya. Igihekane sha kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo sa na ha. Igihekane bwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo ba na wa. Igihekane mba kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo ma na ba. Igihekane kwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo ka na wa. Mu gice gikurikira ngiye kukwereka video ndi kwandika ibyo bihekane, ndagira ngo uyirebe. Ndagusaba kwitegereza kugira ngo umenye uko buri gihekane cyandikwa. Nda, abonye ko twamanuye na tugaheta tukandikaho da, nda. Nga, nya, sha, bwa, mba, kwa. Urabona ko rwose byoroshye. Ibi ni byo bihekane 7 ugomba kuba uzi mbere yuko uva mu mwaka wa mbere. Nda, nga, nya, sha, bwa, mba, kwa. Urabona ko rwose byoroshye. Niho rero duhita tubihuza n'inyajwi tukavuga tuti ndi, ndu, ndo, nda, nde. Izi nyajwi ukaba ugenda ushobora kugenda uzishyira no kuri ibi bihekane nk'uko nakwigishije, ukaba wavuga mu buryo ngiye kubigusubiriramo mu kanya. Urakoze cyane. Ndi, ndu, ndo, nda, nde. Ngingungo, ngange. Nyinyunyo, nyanye. Shishusho, shashe. Bwibwubwo, bwabwe. Mbimbumbo, mbambe. Kwikuko, kwakwe. Nawe fata urupapuro n'ikaramu ubyandike neza kandi urikodinge amajwi uyohereze kuri WhatsApp kugira ngo numve ubushobozi bwawe bwo gufata vuba. Ubikore inshuro nyinshi, amagambo nzayakoherereza n'udukuru dutandukanye tujyanye n'aya magambo kugira ngo ubimenye vuba. Wakoze cyane, ndi mwarimu wawe Daniel. Ubikore neza.